Bula. Bula, bula. Bula. Na vanua vakaturaga o Neomunu. Tiko saka na gone turaga na Roko Tui Veiwa. Tiko saka na talai ni Kalou na turaga na italatala. O taumada au musu keitou sa tiko na vakalesilesi vakamatanitu ena vakavinavinaka. Na vakavinavinakataki sa vakalevu na veikidavaki vakaturaga vakamatanitu, vakaturaga vakavanua mai kidavaki sa tiko kina na ilakolako vakamatanitu. Au gusu dratou sa tiko na turaga na minisita, ratou dabe sa tiko qo na Vunivalu Tudei. Tou a duadua kece saka na vakalesilesi vakamatanitu na veitabana kece keitou tiko na vanua vakaturaga qo Neomunu na siga levu nikua. Au tauca saka tiko na vakavinavinaka na veiligiti, na vakavinavinaka sa ni veivakaturagataki mai vakaturagataki sa tiko kina na noda sota. Na ligiti sa tiko kina na ilakolako na siga levu nikua. Vinaka saka vakalevu. Levu saka na vakatutu lako saka ni vei au. Baleta na siga levu saka nikua ena noqu lako mai, ena noqu mai tiko na vanua vakaturaga o Neomunu. Au vinakata me kila saka tiko na vanua au lako saka mai qo. Me datou mai marautaka vata na ituvatuva ni noqu matanitu ni se bera na veidigidigi. Au a yalataka na vanua vakaturaga o Neomunu. Da mai tiko kina na siga levu nikua. Au vakavinavinakataka vakalevu ni da mai tiko vakalelevu. Da mai marautaka na veitalanoa qo. Nikua e dua saka na siga marautaki vei keda kece. Ni sa na mai waqa saka tiko na nomuni livaliva ena vanua vakaturaga o Neomunu. Sa vakadinadinataki tiko kina na yalodina ni matanitu na Fiji First, me da toso ki liu. Qo na matanitu sa qai cici qo ni sa oti na veidigidigi. Ia ni kila vinaka sa tiko na dabe ni livaliva qo na noqu matanitu ni se bera ni caka na veidigidigi. Keitou vakabauta ni veitalia na vanua eda tiko kina, se na noda rawa ka vakailavo, se na noda ituvaki eda tiko kina, sa noda dodonu me yacovi keda taucoko na livaliva, na gaunisala, na wai savasava. Me kua ni dua e vakuwai na noda vanua. Na ituvatuva saka tiko na noqu ituvatuva mai, na noqu taura mai na ulu ni veiliutaki ni noda vanua na 2006. Mai kuria saka tiko na matanitu na Fiji First. Na oti na veidigidigi na yabaki sa oti. Ni kila tiko ni sa vakadeitaki tu na dodonu oqori ena noda yavu ni vakavulewa. Matata vinaka saka tiko na yavu ni vakavulewa vei keda taucoko. Oya na vuna keitou na dau vakadeitaka tiko kina me taladrodro tiko ga na dodonu kece oqo vei kemuni na lewe ni vanua. Na dodonu sa oqo e tiko vua na yavu ni vakavulewa. Vaka saka na vuli wale, na veivuke ni vakalivalivataki. Vaka sa dodo saka mai oqo na vanua vakaturaga, nodra tikotiko na gone turaga na Roko Tui Veiwa. Na soli wale ni wainimate, na soli wale ni wai, na soli wale ni vola ni vuli, veivuke ni vodovodo ni basi. Na dodonu oqo e vakamamadataka na isau ni bula vei keda e lalai na noda ivurevure ni lavo. Vakabibi vei keda tiko na taudaku ni veikoro lelevu, na tiko na veikorokoro, sega na rawa ka. E kurabuitaki ni so na vanua voleka vakataki Viwa, e sega ni se vakalivalivotaki makawa. Na kena sa mai waqa na livaliva nikua, sa vakadodonutaki na nodra cala. So na ra mai vosa yalayala tu e liu e vanua vakaturaga o Neomunu. Keitou sa qai mai vakayacora na ka era sega ni cakava. Nikua sa waqa tiko na nomuni livaliva e Viwa ena 24 na aua. Ena vukea na nodra dau vuli lesoni na gone. Sa rawa ni waqa tale ga kina na kato ni wai liliwa. Sa rawa ni saravi tale ga kina na yalayala yavala na TV kei na yaya vakalivaliva tale eso. Ia ni kua ni guilecava ni sa tiko na veitalanoa oqo, e tiko tale ga na noda itavi na lewe ni vanua ena veivakatorocaketaki oqo. Matai, meda sauma na bili ni livaliva ni sa dau yaco mai. Sa na mamada sara na nomuni bill, Na nomuni bill baleta ni sa na sauma na veimama na matanitu. Qo dua tale ituvatuva vou ni matanitu ena budget na 2016. Oya kevaka e lailai mai na 30,000 na levu ni lavo dou rawata na vuvale ena dua na yabaki. Au vakabauta keda kece na tiko ena tiko vakavanua, e dau logani tiko na veitalanoa oqo. Kevaka e lailai mai na 30,000 na ilavo ni dou rawata na dua na vuvale ena dua na yabaki. Vaka kina ke sega ni sivia e 95 na kilowatt na levu ni livaliva dou vakayagataka ena dua na vula. Na veivuke oqo sa tekivu sara ga ena imatai ni siga ni January na yabaki vou. Via salamuria tu ga na kena soli wale tale ga na wai ena kena vakayagataki. Ia ni kua ni guilecava ni dodonu mo na vakalewena e dua na kena ivola kerekere ki na FEA, vaka tale ga na wai vei iratou na Water Authority. Ia ni kua na siga ni marau vei keda na vanua vakaturaga i Waimanu. Siga ni vinakati me da veitalanoataka vakalevu kina na veitalanoa vaqo, ka ga me da cakava me da marautaka mada ga na livaliva. Sa ratou vakaitavi mai kina o ratou na dau dodo wai ni livaliva. Au kerea tiko meu goleva mada e dua na ulutaga ka sa dau vosavosa mai tiko kina na veiyasai Viti nikua. Oya na noqu vakamamasu tiko vei keda kece na lewe ni vanua e Viti, me ra lomani na marama kei ira na gone. Me da muduka na veivala vakavuvale kei na vakayaco itovo lolovira sa tabaki tiko na veipepa na veisiga kece ga oqo ena noda vanua. Taura vakabibi sara na noqu matanitu na cala oqo, ka na sega ni vosoti kina e dua e vakayacora vei ira na cakava tiko na, yacovi ira, era cakava tiko na itovo vakamadua oqo ena yacovi ira yani na liga balavu ni lawa. Na veivakalolomataki oqo e sa dua na ivakarau toro sobu ka sa dodonu me da maduataka. Maduataki ira na vakayacora tiko na veivakalolomataki oqo vei ira na marama, vakabibi vei ira na gone. Sa noda itavi kece na lewe ni vanua o Viti me da taqomaki ira na marama kei ira na gone, ka me da bula ena dua na vanua eda galala kina mai na itovo lolovira eso. Me da kua ni vakamaduataka na tukuna raraba ena ulutaga oqo. Baleta na levu ga ni noda vulica na kena ca ena rawa ni da vakakawabokotaka kina na leqa oqo. Ia vei kemudou na wekaqu e Viwa, nikua dou sa sema ki na livaliva levu ni FEA. Me vaka au sa tukuna oti, sa itavi ni noqu matanitu me vakavotukanataka na dodonu e tukuna na noda yavu ni vakawelewewa ki na lalawa ni noqu matanitu. Me rawa ni da toso kina ki liu ka laveti na ivakatagedegede ni noda vakarau ni bula, ka me kaukauwa vinaka kina na noda bula vakailavo na noda vanua o Viti. Era tiko na gone turaga na Roko Tui Viwa, tiko na gone turaga na italatala, ni tiko na vanua vakaturaga o Waimanu. Au gusudra tiko na ivakalesilesi vakamatanitu. Sa ka ni marau gona kina vei au nikua me mai waqaca na nomudou livaliva ena vanua vakaturaga o Waimanu. Vinaka vakalevu. Mai cava qo, mai na, Roko Tui Viwa. Mai tabaka, mai. Mai tabaka na kakago. Mai tabaka na livaliva, ke dua e soke, soke e dua iko. Na bula.